Ya, malɛ, nɛ darɛ wä tɔ, malɛ, malɛ. Nyuɔrɛ kɛ mal ta̱a̱ kɛ breaking news. Ta̱a̱ kɛ information ni very important, go̱rɛ jɛ wä kuɛ cia kɛ nɛ kɔn, bi nɛ kɔn bikɛ tekɛ liɛŋ ti nɛ ti naath diaal. Ta̱a̱ kɛ information ni very important. Nɛy diaal tɔ̱ ci bɛ rɛy tɔ luaŋä kɛ bia cia. Ya nyuɔrɛ cä rɔɔdɛ bä moc kɛ dit. Ya ta̱a̱ kɛ message mi very important mi go̱rɛ wä kuɛ cia kɛ nɛ kɔn kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ emergency cia min cual kɛ breaking news. This is breaking news. Kuɛ cia kɛ nɛ kɔn kɛ pɛth kɛ wä bɛ nɛ kɔn bɛ kɛ jɛ. Ya, yɛn i̱ da̱ŋ wäl dhiec tɔ̱ ti ci ben tɔ̱ la wee cä yɛ bi cä nɛ kɔn ti ŋuan bi lɛ lip. Kɛ wee message ba bɛ jiɛ wanɛ mɛ ba ba̱ny piny ba bɛ jiɛ cä yɛ nyuɔr kɛ mal. Nɛ diaal kɔn ca cäŋ mɛ ca cä ban walɛ. Ca Yecu na, ya jɔ jiath riɛw. Nɛ diaal kɔn ŋa̱th kɛ Yecu Kritho ɛn walɛ ɛ Easter. Ŋän ba raar kɛ information mi very important kä go̱o̱r jɛ wä bia cia kɛ nɛ kɔn kä jɔw mɛ wee kä Nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn te kä South Sudan. Canɛ tekɛ nin kɛ kɔn ni da̱ŋ kɛ kɔr juɔk kä mɛ ci wä jɔk ŋuɔ̱t dɛ yɛt känɛ juɔk känɛ ni tim. I think te kɔn kɛ 4 days ɛn tämɛ. Kɛ mɛ ci tuɔɔk kä min cɔal kɛ Jabal Iraq. Jabal Iraq. Mɛ ci tuɔɔk thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛmɔ ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ naath cɛ kɛ na. Nɛy ti la civilian ti la caap Jinub Sudan ti kɔn te gua̱a̱th dääpä. Ci nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Jinub Sudan cikɛ jiɛɛn kä kɛn pua̱nykɛn ca nɛy ti tɔ̱ ca kä wä na kɛn. Mi la yɛn a liŋ tekɛ tɛɛr a lat kɛ kä social media i̱ jɛn ni nɛy ti kɔn na̱k kɛ naath kɛn kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɛn tɛk mi go̱r kɛ kɛn i̱ badä. Ɛn tämɛ ni pan canɛ jɛn ɛn ɣöö jɛn bä kua jɛ report ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ kɛn ɛ dee dee cikɛ wuɔ̱n thɔŋ mi kä kɛn tekɛ näk nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuɔ̱ri. Nak kɛ civilian i̱ Nuɔ̱ri diaal tin kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Jabal Iraq. Min ci kulɛ tuɔɔk jɛ nɛn. Ci kɛn nɛy tëë ca näk kɛn pan ci kɛn kɛ näk. Ɛn tämɛ te rɔy thokdan nɛ ca nɛy ti jiɛn da̱ŋ ŋuan. Ca kɛ wä käp ɛn thɔŋ mi ti la Nuɔ̱ri kɛn diaal. Ca kɛ wä käp ɛ kɛn min ca kɛ käp ɛ kɛn ci Puɔl Naŋ cɛ ɣɔda cɛ thop cɛ kɛ jiö nööŋ ɛ kɛ. Ca kɛ nööŋ kä Jubɛ ca kɛ jay ni Tiger Division kä 20 kä ŋa̱t kä Juba, sorry. Ca kɛ jay ni mi cɔal kä Tiger Division kä Jubɛ a jɛn gua̱a̱th ca nɛy ti jiɛn da̱ŋ ŋuan tɔ̱ ca kɛ la̱th thi̱n. Kä nɛy ti jiɛn da̱ŋ ŋuan tɔ̱ jɔɔdiɛn ɛn ɣöö bi lia̱a̱ bɛ te thi̱n kä kɛ te gaat kɔn tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nuɔ̱ri ca kɛ cɔal thi̱n ɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ tekɛ te thi̱n. Wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak ram kɛɛl kä nɛy tin kɔn i̱ lar kɛ jɛ ba gaat ti jiɛn da̱ŋ ŋuan ti la Nuɔ̱ri tɔ̱. Nɛy ti la civilian tin kɔn wa käp gua̱a̱th ɛmɔ ba kɛ na tɛ tet thi̱n. Wur mi cɔal kɛ Taban Dɛŋ Gai tɛkɛ tet thi̱n. Te wur mi cɔal kɛ Par Kuɔl tɛkɛ tet thi̱n. Te wur mi cɔal kɛ Lurɔy Kɔŋ tɛkɛ tet thi̱n. Par reason. Mi lät kɛn nɛmɛ gari ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba nɛy ti̱ti̱ ba kɛ na ɛ do̱o̱p kä ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba lar nɛ Riɛk Macar inɛ kɛ naath ɛ kɛn. Mëë lät kɛn jɛ kɛn ba na ba kɔn na kɛn gua̱a̱th dääpä mëë nak kɛ civilian ti la nyin South Sudan ɛ kɛn ti la caap ɛ go̱r kä ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba lar ɣöö nɛnɛ kɛn ɛ Riɛk Macar ce̱tkɛ mëë ca report. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɣöö gaat kɔn tin kɔn ti la politician ti te kä opposition tin kɔn te kä against Gat Macar kɛ kɛn kɔn te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ kä la kɛ cap ɛmɛ kɛn. Kualɛ lar kɔn lär ɛn ɣöö ɛn tämɛ mi tɛkɛ nɛy ti dee waŋdiɛn naŋ kä dhɔr mi cɔal kɛ ɛn gua̱a̱th ɛ te nɛy te rɔ tekɛ thi̱n ɔ. Kä mi tɛkɛ raan wä mi ca käp gua̱a̱th ɛmɔ bia ŋa̱c ɛ gɔaa wä jɛn ka̱n ɛ nääth thɔŋ ɛmi kɛ nɛy ti jiɛn da̱ŋ ŋuan diaal tämɛ ka kä Jubɛ kä division, kä min cɔal kɛ Tiger Division ɛ jɛn gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n. A jɛn information a kamɛ yɛ, yɛn nɛy tin diaal tin kɔn in cɔal kɛ Jinubin tin kɔn in liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ca nɛy kam information ma kɔ bakɛ bä raar kɛ jɛ kɔn in kɔn ruac kä social media. Bi tha̱a̱ŋ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn in la liŋ kɛ thut ti gööl bikɛ tekɛ liŋ walɛ kä Ruth Nyalel. Kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa yɛn Nuɔ̱ri diaal tin kɔn tin la liŋ kɛ thoŋ nath. Yɛn nɛy tin nath diaal. Bia tekɛ ŋäc ɣöö plan ɛmɛ lat kɛ jɛ kä nɛy ti kɔn lat kɛ jɛ kɛn mostly nɛy ti kɔn kua duɔ̱r lɛ tämɛ kɛ gaat kɔn. Ɛ wur mi cɔal kɛ Taban Dɛŋ Gai kɛ Tut Kɛw Gatluak kɛ wur mi cɔal kɛ Par Kuɔl kɛ ram kɛl mi ciek kɛ wur mi cɔal kɛ Lurɔy Kɔŋ. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn te kä plan mi nan lat kɛn jɛ wä ba nɛy ti ti ba kɛ nä. Kualɛ ben kä yɛ yɛn community kɔ bia tekɛ ŋäc tämɛ kɛn nɛy ti tɔ̱ ka kä Jubɛ kä ca kɛ la kä sijin ɛmɔ ka thi̱n kä wa ba kɛ nä. Ka̱n kɛn nɛ yɛt bat a wa ba kɛ nä. A wa ba kɛ nä kɛ nɛy ti jiɛn da̱ŋ ŋuan ti thilɛ mi ca lɛl kɛn. Nakä kä ni kɛ ciöt kä ɣöö kɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ do̱o̱p kä ɣöö jɛn ba lar ci nɛ Riɛk Macar. Ciɛ go̱r kä jɛ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn te tha̱a̱r a ba mac ba lɛn ni yɔ̱r kɛn. Go̱r kɛn ɣöö bi wec bɛ tekɛ ko̱r ci min te dup in liep kɔn diaal ɛ cɛ bi pɛn thi̱n ko̱ kɛn cikɛ tekɛ mec kɛlɛ kä ji̱ kuec cam wa ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ti kɔn lat kɛ kɛn cikɛ tekɛ riɛk thi̱n. Kɛn ŋuɔ̱t kɛ rɔɔdiɛn ŋa̱a̱ny tämɛ go̱rkɛ jɛ ba mi jiääk ba cäp kɔn diaal go̱rkɛ jɛ wäŋ kɔn te jiɛn kä bia tekɛ li̱eŋ kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Kä politic gani. Cikɛ pëël kä tin diaal kɔn te nhiamdiɛn tin diaal kɔn ca wa̱nɛ kɛn cikɛ pëël cäŋ ɛ danɛ ci ko̱r cɛ wä rɛy lɔɔkä. Mëë ci kɛn kɔt dee jekɛ jɛ. Mëë ci kɛn kɔt dee jekɛ jɛ mëë ci SPLA-IO mëë cɛ tekɛ buɔ̱m. Cɛ go̱rɛ ben riet mëë ci kɛn kɔt dee jekɛ jɛ. Ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO ca kuɛl wä nyɔk kɛ mi lɛp kɛ jɛ ca kuɛl lɛpɛ kɛn kɛ go̱r kä wä jiɛn pa̱nykiɛn go̱r kɛ jɛ ba kä la rɛy dui̱rä. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ riet tin kɔn lat kɛ romance liɛn nɛy tin kɔn li̱eŋ yɛn nɛy diaal cäŋ ci na bä in detail. Tëëkɛ ti lat kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tin kɔ̱kiɛn a ti lat kɛ tɔ̱ kɛn waŋ a lɔc gani. An go̱rkä jɛ kɛn by all means ba ti jiɛ ba kɛ yi̱ŋ lat ɛ kɛn. So jiɛn ɛnɛn a lar ɛ yɛn tämɛ yɛn nɛy diaal kɔn kän wä rɛy duël kɔth ciɛ nɛy diaal kɔn ci wä ba raar ŋän ba raar rɛy duaak kɔth ɛ tämɛ. Kɛ go̱rkä bi community bɛ bi tekɛ li̱eŋ. Bia tekɛ li̱eŋ kɛ min lɛ rɔɔdɛ min lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ jɛ nan te thi̱n ɛn ɛmɔ. So ruac ɛmɔ jɛn an go̱o̱r wa bä la̱r kɔn kɛn ga̱ri cɛ kä moc kɛ waŋ luaac kɛ tin kɔn in ci tuɔɔk nhiamdiɛn kɛ ɣöö nhakɛ jɛ kɛn ciɛ lo̱kɛ jɛ min liep kɔn diaal ɛ bɛ dhiel tuɔɔk. Ɛn ɣöö bɛ tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö nɛ go̱r kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö by all means bi kɛn mi go̱r kɛn ɛ bi kɛn ɛ la̱t bi kɛn ɛ la̱t kɛn i̱ kɔn ɛ la̱t kɛ ŋuani kɛn ɛ Puɔl Naŋ kɛɛl kɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱y kɛ wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak kɛ wur mi cɔal kɛ Pa̱a̱r Kuɔl. Cia Pa̱a̱r Kuɔl cia nɛn. Pa̱a̱r Kuɔl cia nɛn cɛ bä raar kä cia la̱r na jɔc ɛ ɣöö kɛ nɛy tëë kɔn ɛ na̱k kɛ kä Jabɛl Irak kɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal i̱ IO. Amäni nɛy tëë kɔn tëë na̱k kä Abiemnɔm tëë na̱k kä youth dhɔr mi cɔal kɛ Mayɔm. Cɛ wä kap wi̱i̱ IO kɛ go̱r kä min go̱o̱rɛ tëë kɛ mi go̱o̱rɛ wur mi cɔal kɛ Pa̱a̱r Kuɔl. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱rɛ wä bä la̱r yɛ yɛn nɛy diaal kɔn li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö kɔn canɛ tekɛ nɛy ti kä nɛy ti ca käp ɛ täämɛ. Gua̱a̱th ɛn la gua̱a̱th dääp bä ca kä käp nɛy ti 40 kä min cɔal kɛ Tiger Division rɛy dhɔaaran kä Juba kä wanɛ ti tɔ̱ ba kä nä. Ba kä nä la wä jɛ nööŋ kɛ kä Puɔl Naŋ kɛ kɛn ba kä bɛ nä. Te gaat kɔn tɔ̱tɔ̱ tekɛ kɛ te thi̱n kä kɛn ɛ jɛn an lɛ rɔɔdɛ nɔmɔ. So jɛn ɛ jɛn breaking news nɔŋ raar nɔmɔ kɛ wä jɛn bia tekɛ ŋäc. Yɛn nɛy diaal kɔn la yɛn nɛy go̱o̱r gua̱a̱th ɛmɛ lua̱a̱ nɛy kɔ bia cia kä mi tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p kä nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ tin lo̱k lɔcdiɛn mi la̱tkɛ. Ta̱yɛ kɛ li̱eŋ yɛn nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar kä Juba. Nɛy tin kɔn lo̱k lɔcdiɛn mi la̱tkɛ mi tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee yɛn gaatdɛ tɔ̱ gaatdɛ tɔ̱. Nɛy tɔ̱tɔ̱ nɛy tɔ̱ caap ɛ tɔ̱ tin kɔn ɛ na̱k kɛ baŋ. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee yɛn ɛ com ni kɛ ɛ derɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p dee diɛn mi dee gaat tɔ̱tɔ̱ dee yiëëkiɛn dee kɛ luäk ɛ jɛ dee yɛn ɛ la̱t. Dee yɛn ɛ la̱t. Kä nɛy dee 40 diaal ɛ tɔ̱ ti liŋ in kɛ ca käp tɔ kɛn diaal kɛ nuääri. Kä kɛn ɛ la̱t kɛn tämɛ wä ba kä nä. So nɛmɛ jɛn ɛn ɛ nööŋ raar yɛn nɛy diaal kɔn ɛ gui yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä bä rɔɔdä ku ga̱a̱r raar thilɛ ŋä mi dɔ̱diɛn. So jɛn ɛ bek kɛ ŋä raar la emergency kɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc yɛn Nuer community. Ɛn ɣöö kɛn nɛy tin kɔn tin görkɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba dhɔran ba cuɔt piny kɛn. La̱tkɛ la̱t ɛn ɛ la̱tkɛ kɛn ɛ täämɛ. Nɛy tin kɔn görkɛ jɛ ba dhɔran ba cuɔt piny kɛn la̱tkɛ la̱t ɛn la̱t ŋa̱ckɛ kɛn ɛ täämɛ. Kɛn nɛy ti 40 tɔ̱ täämɛ ca kɛ käp kä ci gaat kɔn ɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö jɛn ɛ ba kɛ nä. Ci gaat kɔn ca tha̱a̱ny ɛ kɛn ɛ ɣöö ba kɛ nä. So nɛmɛ jɛn ɛ bek kɛ ŋä raar yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ gui yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ luaŋä kɛ ɣöö bia cia. Ɛn ɛ kɔn tekɛ ŋäc thi̱n kä yɛn nɛy tin kɔn tekɛ buɔ̱m mi te raan kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ dee yɛn ɛ luɔ̱n ɛ gaat ɛ tɔ̱. Civilian ɛ tɔ̱ tin ca pär kɛ mi ka̱p kä kɛ gua̱th nan tekɛ thi̱n mëë näk na cɛŋ ɛ dan ɛ dhɔr mɛ cɔal kɛ ko̱r Kaltan ɛ nak ɛ mëë li̱w na thi̱n. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱rä tëë nak ɛ naath ɛ kɛn. Ɛ do̱p kä wä ca kä jɔ bia Riek Machar bɛ ya luny. Kä nɛy ti kɔn ɛ go̱rkɛ jɛ bi Riek Machar bɛ li̱w ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ kä cuɔ̱ŋ mɔc kɛ waŋ luaac mi go̱rkɛ jɛ by all means ba mi nan la̱tkɛ ba dhil i̱ däk. A jɛ te ti diaal ɛ ŋi̱n ŋi̱n ca jɛ go̱rkɛ kɛn wä bi thaak kä duɔ̱ɔ̱r ɛ pɛn thi̱n ɔ. Mëë li̱w na kä ko̱r Kaltan kɛn ɛ tëë diaal tëë kɔn näk kä kɛn. Kɛ go̱rkɛ wä ba mal ba däk kɛn ciɛ ba mi la̱tkɛ. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba riɛt ɛ kɛn kɛ ko̱r. Ŋot ɛ still ɛ cäŋ riɛt kɛ jɛ kɛn kɛ ko̱r kä cäŋ lɛl kɛ jɛ di̱k kɛn. Ŋot ɛ still cɛ pɛn ŋuɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛn gaari. Ŋot ɛ cɛ pɛn ŋuɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛn gaari. Ŋot ɛ cɛ pɛn ŋuɔ̱ɔ̱kdiɛn Riek Machar bɛ raar nhɔk yɛn ɛ wala lo̱k yɛn ɛ bɛ bä raar Riek Machar. Ko ciɛ luny yɛn. Ciɛ luny yɛn, yɛn ti kɔn te kä Jubɛ, yɛn mi̱eth diaal te kä Jubɛ ciɛ luny yɛn. Ca lar ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä ba luny, la dhim ba luny Riek Machar. Nhɔk yɛn ɛ wala lo̱k yɛn ɛ ba luny Riek Machar. Bia nɛn bɛ bä raar kä Jubɛ Riek Machar. Mi näk yɛn civilian South Sudan today kɛ go̱r kä ba wä i̱ Riek Machar. Yɛn tin diaal kɔn ruac nath ni pa̱a̱r koli. Ci thaadun pɛn thi̱n. Yɛn ji̱ ceni diaal ci thaadun cɛ pɛn thi̱n. Tin thuk yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ci thaadun cɛ pɛn thi̱n. Taban Deng Gai ni ci thaadun pɛn thi̱n. Thaadun cɛ pɛn thi̱n. Thaadun cɛ pɛn thi̱n. Yɛn nɛy tin kɔn ɛ näk yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ci thaadun cɛ pɛn thi̱n. Whether lät yɛn ɛ lɛl yɛn ɛ ti cɛ lɛl yɛn ŋu. Thilɛ mɛ gaŋ jɛ luɔ̱ny Riɛk Macar ba luɔ̱ny. Ba luɔ̱ny Riɛk Macar. Mi näk yɛn gaat South Sudan ni kɛ ɣöö jɛn i̱ ca bä luɔ̱ny Riɛk Macar ba luɔ̱ny Riɛk Macar a bia nɛn. Ɛn thimɛ bi yɛ lo̱o̱ thi̱n ɛ näk diɛn kɛ nɛy ti diaal kɔn näk yɛn kɛ. Kɛ ɣöö kumɛ diɛn kɛ Salva Kiir Mayardit jɛn pɛɛn dɛn ɛmɛ cɛ pɛɛn. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ nɛn. Min pam yɛn thokdun i̱ cia SPLA-IO cia juɔc kui̱ yɛn ɛ wä la̱k ni rɛy ko̱kä. Cia nyiny kɛ nɛy ti wi̱cdiɛn bärɛ. Derɛ cu ŋa̱cni gua̱a̱th ɛ danɛ cä yɛ go̱o̱r ɣä bɛ mäc bɛ kɛ kɔn wurmɛ. Ɛ mi lät yɛn ɛ dee la̱t ɛ kɛn ɛ yɛ ti ɛŋu mi ken yɛn ɛ la̱t. Tut kɛɛw ca dee cikɛ cɛ dee jiɛn pan ɛ jɛ. Tɛkɛ gua̱a̱th mi jɛn ɛ wëë go̱o̱r kɛ yio̱w thi̱n kɛ ɣöö wec tɛn i̱ dee bi ben thi̱n ca bi la̱t in detail yɛn i̱ diaal ɛ ti. Ca bi la̱t in detail tɛn i̱ dee dee ben rɛy wec any time ti dee ben rɛy wec kä jiɔk ɛ kɛ kuäär tɛ raar. La̱a̱t ji̱ nhɔk yɛn ɛ walɛ lo̱k yɛn ɛ ba kuäär bɛ ji̱ wi̱c. Ba bɛ ji̱ raar. Tɛkɛ gua̱a̱th mi jɛn ɛ wëë go̱o̱r kɛ yio̱w thi̱n ci a duut ɛ ŋa̱c. Min ci ɣaa dut aŋa̱c ciɛ wä mɔ gua̱n ci gua̱n ɛ wä lar ɛ wä thil ri̱i̱m i̱ bi rɔɔdɛ jiɛc. Cia pel. Cia pel kä Jubɛ. Cia pel kän yɛn ɛ jo̱o̱ny ɛ ɣa̱c ɣöö. Ɣa̱c ɣöö kän yɛn ɛ jo̱o̱ny la lar yɛ jɛ ciek kɛ mɔŋ. Ŋäc yɛn mi lät yɛn ɛ especially ji̱n Puɔl Naŋ. Ŋäc yɛn mi ci dee tuɔɔk pec ca dee ga̱a̱ wi̱i̱dä. Ya ca dee ga̱a̱ wi̱i̱dä so ruac mɛ jɛn a go̱o̱rä wä ba la̱r yɛ yɛn i̱ diaal kɔn ti li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ jɛn a bek kä ŋa̱raarä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn go̱o̱r luaŋ nɛnɛ kɔn mi tɛk kɛ wɛy mi dee kɔn ga̱a̱dɛ tɔ̱ luäŋ kɛ mi dee nɛnɛ kɛ luäk kɛ jɛ. Dee kɔn ga̱a̱dɛ tɔ̱ dee kɔn kɛ luäŋ kɛ mi luäk kɔn kɛ jɛn ca bi la̱t kɛ nɔmɔ tämɛ ɛnɛ kɔn tin kɔn a te kä Jubɛ. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɛn kɔn tin wuɔ̱r tin go̱o̱r kɛ jɛ kɛn ɣöö puny Riɛk Macar riɛk a jek. Kɛ kɛn go̱r kɛ jɛ kɛn go̱r Riɛk Macar a riɛk a jekɛ. So nɛmɛ jɛn a bek kɛ ŋa̱raar bä rɔɔdɛ ku ga̱raar peace kɛ yɛn diaal ŋuɔ̱nɛ kɛ mi guɔ̱ɔ̱r nɛ jɛ mi ti rɛy wec kä Juba South Sudan kä ti kɛ duɔ̱ɔ̱p. Especially gaat diaal kɔn te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit kä lo̱k kɛ min tuɔɔk. Nɛ ci jɛn a ŋuan a tɔ̱ tin ca nööŋ kä Tiger Division ɛn ɣöö kɛn ba kä ben na i̱ kɛ ɣöö kɛ nuääri. Please and please wërɛ naŋ waŋdu mi ti kɛ wɛy ciɛ ti kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee wee kɛ ji̱. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ dee ri gaat ɛ tɔ̱ dee kɛ gil puɔr kan kɛn ɛnä. A wa ca kɛ kuɔm lia̱a̱ kä te gaat kɔn kɛ te thi̱n te Taban Dɛŋ Gai kɛ te thi̱n te Tut Kɛw Gatluak kɛ te thi̱n te wur mi cɔal kɛ Pa̱a̱r Kuɔl kɛ te thi̱n kɛ lur ruac kɔm. A wa kɛn ɛ te tɔ̱ ba kɛn ɛ kä kɛn diaal a wa kɛ caap nakä kä kɛ ciöt kä wä kɛn kɛ nuääri. I̱ ci nuɔɔri nana kä min cɔal kɛ Jabɛl kä ŋa̱t kä min cɔal kɛ ŋa̱t kä Jabɛl Ira i̱ ci nuɔɔri nana kä thilɛ nuɔɔr mi ci nana. A kɛn ɛ tëë kɔn tëë nakä na kɛn. Kä kɛn ɛ tëë kɔn ɛ nakä na kɛn. Kä kɛn ɛ tëë kɔn ɛ nakä na kɛn plan kɛɛliw. So nɛmɛ jɛn ɛ ben ŋa̱raar bye for now bä rɔɔdä ga̱raar yɛn ɛ diaal tɔ̱ guic yɛn tɔ̱ ɛ jɛn message ɛmɛ nööŋ ŋa̱raar.